mun tuamtuam a om Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho Marku a lian 6 a neu 53 pan 56na ah Topa Jesu in bangci in ah na sem hiam, mipite in ah bangci om hiam cih pen tuni in ah i phawk ding hong deihsak hi. Amaute tuigal khatah a kah khit uh ciangin Gennesaret gamah tung uh a, gunkuang tui gei-ah a khawlsak uh hi. Gunkuang tung pan a tuah ciangun mipite in Jesu ahi lam a thei pah uh hi. Mipite tua gam khempeuh ah tai kawikawi uh a, cinate phek tawh zawngin amah om hi ci-a a zakna peuhpeuh uh ah a paipih uh hi. Khuapite, khuaneute le gamsung khuate ahi zongin ama paina peuhpeuh ah cinate paipih uh a, sumzawhna munte ah a na koih uh hi. Ama puan tualpi mongte ciang bek a lawnsak theihna dingun thum uh a, amah a lawngte khempeuh in cidamna a ngah uh hi, ci hi. Tua ahih manin tuni in ah hih lai-ah gunkuang tung pan tuakkhia in ah cih ciangin ah tuni in ah Topa Jesu nasepna Gennesaret gamah tung uh a, gunkuang tui gei-ah a khawlsak uh hi. Gunkuang tung pan a tuah ciangun mipite in Jesu ahih lam tel hi ci-in ah tuni in ah hong theisak hi. Tua leh Jesu pen mite in ah bangci dan zong hiam cih leh, a tuntunna khuapi ahi ta leh, khuaneu hi ta leh, gamlak hi ta leh, khuata hi ta leh, Topa Jesu a tuntunna ah mipite in delh kawikawi a, damlote va puak in ah va zawng kawikawi uh hi cih hih lai-ah i mu thei hi. Tua man Topa Jesu in ah bangci na hong sam hiam cih leh, vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Tuiduh dangtakte aw, kei kiangah hong pai un. Kong piak tui a dawnte in dangtak kik ngei nawn lo ding hi ci ahi zongin, vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia nuam hi. Ka hakkol hong zam un, ka hakkol puak nop mahmah, van puak zong zang hi ci-in ah hong sam hi. Tua mah bangin ah hih Topa Jesu leitung hong vak lai-in, Galilee dung le vangteng vak lai-in ah, Gennesaret gamteng vak lai-in ah, mite in ah khuapi ah a om leh zong khuapi ah va delh uh hi. Khuata om leh zong khuata va delh uh hi. Gamlak ah om gamlak ah va delh uh in ah, mawk delh lo in ah, damna lunggulh uh hi. Cinate pua kawikawi in ah, cinate in ah a lawnkhak bek leh zong damna ngah ding upna nei uh hi. Tua man tuni in upna i neihna le Jesu koi a om hiam cih i zon ding kisam hi. Jesu i zon ding kisam hi. Keiman lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi. Kei loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi, kei tawn loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci. Johan a lian 18 neu 6 ah i mu hi. Tua ahih manin Johan a lian 10 a neu 9na ah, keiman tuu kongpi ka hi. Kei tawn loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci hi. Tua man Jesu takpi i zon a i muh ding hi. Mipite in ah a zon kawikawi, a delh kawikawi mah bang, ei zong i zon kawikawi, i delh kawikawi ding ahi cih hong theisak nuam hi. Amah zong kawikawi a, amah tawh a omkhawm, amah a lawng khate pen nungta cidam uh hi. Tua man Topa Jesu koi hiam? Topa Jesu in ah koi a om hiam? Amah bang hiam? Ama pumpi i zon kul hi. Tua ahih manin ah bangci in ah Jesu in amah tawh i omkhop theih nadingin ah na hong sem hiam cih leh, Paul in teltakin hong hilh hi. Efesa lian 5 neu 26, 27 panin ah bangci in ah Topa Jesu pen Paul in teci hong pang hiam cih leh, a ninbanna om lo, a satonna om lo, a mel kilawm a om pawlpi, Khrist in siangthosak nading tui tawh a sil khit ciang tua pawlpi a dingin ama pumpi pia hi ci-in ah hong gen hi. Efesa lian 1 a neu 23 i et ciangin ah, tua pawlpi in na khempeuh, na khempeuh a kicingsap a kicinna ahi Khristu pumpi hi, Jesu pumpi hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tua Jesu pumpi zong ni, tua Jesu pumpi tawh i kigawm ding, tua pumpi sungah i om ding, Tua pumpi in Pasian gam thak hi a, Topa Jesu pumpi in pawlpi hi. Tua in Pasian gam thak, Topa Jesu in ah Pasian gam hong nai hi. Na mawhnate kisik kik un, ci-in ah hong tangko pen Pasian gam in ah pawlpi. Tua pawlpi sungah Pasian teng hi, Pasian om hi. Tua pawlpi pen Jesu pumpi hi. Tua ahih manin ah tua sungah damna, tawntung nuntakna, sanctified grace, siangthosak thei hehpihna, sakramentu nam sagih hong koihsak a, tua tawh a kisukhate Jesu tawh a kisukha hi. Tua ahih manin ah tua pen up ding kisam hi. A um takpite in tua sakramentu nam gukte sang thei uh hi. Tua san ciang Jesu tawh kigawm kha, Jesu tawh kikhoih kha. Tua ahih manin ah amau puan tualpi mong tep ciang bek a lawn theihna dingin thu mu a, amah a lawngte khempeuh in cidamna a ngah hi, ci zen hi. Tunin Jesu ka um hi, ka muang hi, amah sungah ka nungta hi i cih kei hangin amah tawh kigawm kha lo, kikhoih kha lo mi tampi ki-om hi. American gam panin Kawlgam uk sawm ah a awng awng mi pawlkhat tawh kibang lel hi. Gam pawpi panin ah a gam sungah na sem lo a, gamlapi pan a Kawlgam it mahmah, Kawlgam sungah teng bangzah dong a, a tengte sang bang a uang gian sem zawte in ah, amau Kawlgam i nopna le nop lohna ahi zong, hoihna le hoih lohna ahi zong, zo kha tuan lo hi. Tua mah gen siam uh hi lel hi. Tua man tunin Jesu i khoih khak ding, i khoih khak theih nading hih Lai Siangtho i zak mah bangin ah i zon ding, i delh kawikawi ding thupi hi cih i phawk ding kisam hi. Tua lai munah ama puan tepkai a khoih kha khempeuh in zong, a lawng kha khempeuh in zong damna ngah hi, a na khempeuh in. Tua ahih manin Jesu pen mawhnei mite zong ding pai hi a, nang le kei mawhna kha cidam lo tampi tak natna a neite i hih manin Jesu i zon ding kisam hi. Tua Jesu i muh theih nadingin ah Topa Jesu in ah hih leitungah ama gam thak ahi pawlpi hong phut a, tua pawlpi adingin a pumpi pia hi ci-in ah Efesa lian 1 neu 23 ah mi. Topa Jesu siluanna sisan khempeuh pen tua pumpi ahi pawlpi leina hi. Sawltak lian 20 a neu 28 pan 29 i et ciang, Topa in a si tawh lei pawlpi le tuute tuuhonte phatakpi na kem un ci-in nungzuite vaikhak hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu kiangah damna i ngah nop le amah i lawnkhak a, amah tawh i kigawm theih ding thupi hi. Jesu kiang a tung takpite, a khoih kha takpite, a kilawng kha takpite i hih ding kisam hi. Tua ahih manin ah a gal a omte hi lo ding hi hang. Tua ahih man tukongpi ka hi ci, tua tukongpi sungah lut lo, mundang pan lutte guta buluh a ci Topa Jesu hi mawk ahi. Tua ahih manin ah tua tukongpi kong honna pen Petru tungah aana ap hi, tua tukongpi hon nading. Mate lian 16 a neu 18 ah, vantung gam kong honna tawhte nang kong pia ding hi cih pen Pentecost pawi ni-in ah Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a hilh thu khempeuh, a piak aana khempeuh zang thei dingin nungtasak a, Kha Siangtho tawh nungtasak in dingsak a, tua ni-in ah nasem kipanin pawlpi in ah mi 3000 a kibehlap hi. Tua ahih man Jesu tawh i kigawm khawm a, ama sungah i nuntak nop leh ama kiangah i pai kul hi. Ama gam sungah i um kul hi. Ama pumpi tawh i kigawm kul, ama pumpi i khoih khak kul hi. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu pen a omna zong takpi ni. I upna pan gupna ngah ing. Jesu ka sang khin zo hi, kei tangin si hi ci-a i awt hang, ama kiang taktak a tung lo a, mundang pan a awngawng mi tampi ki-om ahih manin ah kitel dawtin ki-en pha ni. Jesu kiang i tung takpi hiam cih kingaihsun ni. Tua ahih man Jesu in keiman lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi a, nuntakna lah ka hi. Kei tawn lo kuamah Pa kiang tung lo ding. Jesu tawn lo peuhmah Pa kiang tung lo ding. Tua ahih manin Jesu phuhsa lampi, pawlpi, tuuhuang, tukhumna sungah omte i hih ding kisam hi. Tua ahih manin tuni-a Lai Siangtho tawh kisai in ah, hih thu hite mipite in zong Jesu omna, khuapi a om ahi zong, khuata om ahi zong, koikoi ah Jesu omna, Jesu kiang va delh kawikawi mah bangin en zong i nuntak sungin Jesu koi a om hiam? Jesu koici leng amah tawh kigawm thei ding ka hiam? amah tawh kilawng kha thei ding ka hiam ci-in ah mimal khat ciat i zon theih ding thupi hi. Tua Jesuh a lawng kha mite khempeuh in, miphakte in zong damna ngah ciang lungdam ko hi. Tua ahih manin lungdam a ko kik thei zel dingin ah mimal khat ciat in i hamphatna zong phawkin, Pasian piak hehpihnate phawkin, lampi man a tawnte, tukongpi a lutte, tuhonte in zong Topa tungah lungdam in la sa in, phatna la sa in, lungdam ko in ah amah i phat ding thupi hi cih tuni in a kihanthawn hi ni. A telsiam le a nuntakpih thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen.